Köşe vidalama aparatını denediniz mi? Matkabın ulaşamayacağı alanlara ya da tornavidanın uzun geldiği yerlerde elimizin girmediği, dar alanlarda çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir aparat bit. Ucu bu adaptörü takıp ulaşılması zor alanlarda çok güzel bir çalışma yapabilirsiniz. Adaptör sağlam kaliteli uzun ömürlüdür. Sizlere yardımcı olmak için bu tarz videoları çekiyorum istediğiniz ya da görmek istediğiniz videolar varsa yoruma yazabilirsiniz. Sizden küçük bir ricam var, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen.